الله في عليائه، ما صاح داع للأذان وكبرا. يا رب صل على النبي وآله، ما فاض نبع بالجداول أو جرى. صلى عليك الله في عليائه، ما صاح داع للأذان وكبرا. يا رب صل على النبي وآله، ما فاض نبع بالجداول أو جرى. يا رب صل على النبي محمد، ما شج جرح في سبيلك وانبرى. صلوا على المختار أحمد إنه أزكى الأنام وخير من وطئ الثرى. يا رب صل على النبي محمد، ما شج جرح في سبيلك وانبرى. صلوا على المختار أحمد إنه أزكى الأنام وخير من وطئ الثرى. أزكى الأنام وخير من وطئ الثرى. صلى عليك الله يا خير الورى، تعداد حبات الرمال وأكثرا. صلى عليك الله ما غيث هما فوق السهول وبالجبال وبالقرى، فوق السهول وبالجبال وبالقرى. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Musiɓɓe an julɓe tedduɓe, teddirɓe diina Islam, haray ɗum ko Ahlu Sunna wal Jamaa faandaa ɗum ɗon. Amma Rawafida, la salamu aleykum. Haray non meɗen yaafino e mon moƴƴa, meɗen yaafino e mon moƴƴa, onon julɓe wonɓe nder gaa ɓen. Amma Rawafida, haaju amen ɗuuɗaa e maɓɓe, sinaa hoyre tun, ko ɗum ɗon min marani ɓe. Mi nanii ɗoo goɗɗo, omo mi, oo ɗoo honno, gokkunno ɗoo, mi anndaa ko honto ko jooɗori e aduna on. Ko Senegal, mi anndaa ko Umaru, ko honno, mi anndaa wo innde makko on. La'natullahi an Umaru, koro immano lan ɗon yandi. Miɗa inna ɗoo yo ɓe yaltinan numéro sakkitooɗo 99. Kan fa laakara. Immi ɗon. An e enen ɗiɗo na barki gooti jogiɗen ka mawɓe men ɓe nani. Min mawɓe an ɓen heɓanno ne'i. Ne'irimmi diina Islam, ne'irimmi sunna, ne'irimmi diina ka Nelaaɗo accirimmi ka. Nelaaɗo acciri julɓe ɓen kan, kan ka wonɗon pooɗondireede ɗoo fii mun sunna min Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ko ɗum min mi ne'iranoo. Onon Rawafidaaɓe ɓen, so on arii ɗoo, hiɗon poco-pocanno men, mi yennay on, mi curgitan on fow ko hay gooto e mon mi accataa, onon Rawafida. A nanii yaltina. Ɗum ko ko moƴƴo men mon to onon hiwaaru on, ko ton yaltinton. He on ɗoo lan duppani on gaa hay haala mi waawataa. Ka fijiri mi yennete ɗoo jooni, mi naata ka privé ma, mi yenne ton haa jiiba. Onon la'natullahi ala Rawafida fop, wonaa o ma o. Kala ko Rafidaaru woni la'natullahi Rafida. Immane linɗo yandi. Fa laakara. A faala gaa mi wolla borreneedi ka mojobere ɗo e hoore ɓee karmokooɓe amen. Kono mi naata jooni ka privé ma, mi yenne to, mi jirgite haa ɓura anndundi. Merde wa yaw. Miɗa waawi ɗon arde ɗon, min e Rawafida ko men gootum. Hi? Miɗa waawi lan eɓɓindirde e Rawafidaaru. Merde, no mettan ma honno ne? Ta ñande memutuɗaa numéro an walla audio an, mi feccete haa ka depporde. Kecce murtuɗo o an. Miɗa waawi ñoƴƴude ɗo, haa ko hoɗo, o enni ɗo, jooni mi yaltine. Min e Rawafida men wona hay enɗan men kafa. Ta gooto innu min e Rawafidaaru meɗen kafi hay enɗan taw. Ɗum yo wonane fausse las. Merde way yaw. So o yenni o yaltinte. Kanko e julɓe ɓen naa ɓe gootum. Yo yaw yenna mawɓe heɓuɓe mo ɓen o accita julɓe ɓen. Merde way yaw. An la yaafino non e julɓe wonɓe nder gaa ɓen fow, karamokooɓe amen fow e kotiraaɓe amen fow, on wonaa o ma o. Kala sunnayankeejo wonɗo nder ɗo la yaafino e makko, ko ndu Rawafidaaru ɗo wollan e mettinde ɓernde nden. Haray ɗo weltanaa moƴƴa, hiɗon jarna. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ajjil farajahum. والعن أعداءهم من الجن والإنس من الأولين والآخرين إلى يوم الدين. Haray musiɗɗo an o mo mi ñoƴƴi e hoore audio mun, Mi salminii ma, mi lanndike si tawi hiɗa e jam, si tawi tana alaa e ma. Haray min mi hollete enen ɗiɗo wanaa en gootun. Audio ma on mi jentike mo moƴƴa ka wi'uɗaa ɗon wondema a alanaa salminaango Shi'a. Min mi salminte, inchallah. Ɗun ɗon ɗuytataa lan hay fus, ko ɓeyday lan. Ɗun ɗon na problème e amen. Ko onon mari on problème ɗon. Iza qatabahumul jahiluna qalu salaman. Ok. Donc, si ɗun ɗon feƴƴii kadi, comme no mi inniri non, audio ma on mi jentike mo ɗi fop makko. Mi faamii mo moƴƴa. Ka wi'uɗaa ɗon an, ko maranɗon Shi'a fow ko hoyre. Ko, yani ko hoyre tun maranɗon Shi'a. Ɗun ɗon ko goonga ma, parce que non kadi ko ɗun ɗon tun jannguɗon. C'est-à-dire, ɗa anndi neɗɗo marantaa goɗɗo ko jogaaki, neɗɗo marantaa goɗɗo ko maraa. Ko ko marɗon kon, ko ɗun maranton Shi'a ɓen. Et puis kadi naa Shi'a ɓen tun, ko kala mo neɗɗo mo tawata wa aawa mo on, kala mo tawata wanaa wahaabiyaajo. Ko hoyre maranɗon mo, parce que ko ɗun ɗon jonnaɗon, ko ɗun ɗon jannaɗon, ko ɗun ɗon annduɗon, ko ɗun ɗon marɗon. Donc ko ɗun jonnoton yimɓe ɓen. Si on jonnii ɗun ɗon, naa ko ŋalɗinta goɗɗo. Taw sikku ɗun ɗon no ŋalɗini yimɓe ɓen. Ko ɗun anndiraɗon, ko on wahaabiyaaɓe, donc ko hoyre nden woni maande mon, hoynugol kala mo tawata wanaa onon, kala mo tawata jokkaa ko jokkuɗon, ko hoyre maranɗon mo, ɗun ɗon wanaa Shi'a tun. Ka huɗuɗaa ɗon, huɗuɗaa lan ɗon, ɗun ko ko mi innunoo oya ñanden kon tun. Huɗugol lan ɗun naa problème non, ɗun wattaa hay fus, si ɗa faalaa ɗa waawi lan huɗude. Ɗa anndi min ko mi Shi'aajo, alhamdulillahi rabbil alamin, ko Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mi jokki, wano Allah daaliri non ka Qur'an, "Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa zakarallaha kasira." Min ko Nelaaɗo woni ko mi ñentinta. Nelaaɗo non Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, si en yiltike ka taarikh, en yi'ay wondema heeferaaɓe ɓen alaa ko waɗaali ɓe e boneeji, e hoyreeji, e piiji bonɗi, piiji mettuɗi. Kono ko honno Nelaaɗo jaabotonoo ɓe? Ko innugol, "Allahumma ighfir li qawmi fa innahum la ya'lamun." Donc, an kadi wahaabiyaajo, haray miɗo torani ma Allah, miɗo tori Allah yo yaafo ma, ɓay ko a neɗɗo mo tawata a anndaa, ko a neɗɗo ɗaynaaɗo, hiɗa sikkude ko e haqiiqa wonɗaa, kono yo Allah fewne, inchallah, ɓay a anndaa ko ɗun woni problème on, inchallah. Ka wi'uɗaa non an kadi, ɗon kadi wondema wanaa barki gooti jogiɗen, amma mawɓe maa ɓen no ne'u maa ne'ir maa sunna. Way ko goonga, naa barki gooti jogiɗen. Hii, an hiɓe ne'u maa ne'ir maa sunna Muhammad ibnu Abdul Wahhab. Parce que nguu jikku ngu jogiɗaa ɗoo, oo sunna mo wonɗaa hollirde ɗoo, oo sunna mo wonɗaa présentude jamaa on ɗoo, wanaa sunna Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Hay siɓɓe maa ɓen hino anndi ɗun, parce que Nelaaɗo anndiranoo ko hoyre, Nelaaɗo anndiranoo ko nguu jikku ngu jogiɗaa ɗoo. Donc, si a inni ko sunna ne'iraɗaa, mi innataa ma wanaa goonga, wanaa sunna ne'iraɗaa. Ko sunna ne'iraɗaa, kono ko sunna hombo? Ko Muhammad ibnu Abdul Wahhab, kañum e Ibnu Taymiya al-Harrani. Ok. Donc, si ɗun ɗon kadi feƴƴii ka wi'uɗaa ɗon, wondema si men arii ɗoo, on yennay men, men fow. Donc, ɗun ɗon meɗen anndi. Meɗen anndi goy si men arii ɗoo, on yennay. Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, fahim ɓay ko kanko men ñentini, kamɓe men ñentini. Ɓe annduno si ɓe arii ka heeferaaɓe ɓen wi'ugol ɓe accee ɗun ɗoo jokkon Allah, hiɓe annduno heeferaaɓe ɓen dartoto ɓe, hiɓe annduno heeferaaɓe ɓen yennay ɓe, heeferaaɓe ɓen aybinay ɓe, heeferaaɓe ɓen huɗay ɓe. Ɗun fof hiɓe annduno, kono ko e hoore ɗun ɓay hadaf maɓɓe on ko anndingol yimɓe ɓe anndaa ɓen, ko ɗun waɗi ɓe wakkilii, ɓe yehi, ɓe yottini ko Allah subhanahu wa ta'ala jonni ɓe kon fii anndingol jamaa on, fii danndugol ɓe lette janngo, weltinira ɓe aljanna. Donc haray menen kadi kala ko men heɓi e ɗun ɗoo e boneeji iwruɗi e senngo mon, donc haray ko alhamdulillahi rabbil alamin woni ko men wi'ata. Ɓay ɗun ɗon ɗuytataa men, bal ɓeyday men ka Allah subhanahu wa ta'ala. Ko ko men woni waɗde ɗon, men ɗaɓɓaa manteede, men ɗaɓɓaa weltaneede, men ɗaɓɓaa innde, fus men ɗaɓɓaa. Meɗen anndi ko hoyreeji men heɓata iwrude e mo'on onon. Kono menen naa onon men yi'i, ko yimɓe ɓe tawata hiɗon ɗaynude ɓen, ko ɓen ɗon woni ko men woni wallude, inchallah. Haray non meɗen torii Allah subhanahu wa ta'ala yo wallu men, men hewta e on objectif ɗon, inchallah ta'ala. Ka wi'uɗaa ɗon kadi ko ka groupe ji amen woni ko men retirata ɗoo, ko onon laami, way ko goonga ɗa anndi ka wahaabiyaajo laami wo ko sifa ɗun ɗoo watta ton, ko anngal nunɗal e njaggu e doole. Seedee mun, en yi'i ko feƴƴi ɗoo hanki, Ustaaz mon Muhammad Souley tawi goɗɗo e musiɓɓe ɓen no yewtude ɗoo, yewtude e goɗɗo e mon wi'eteeɗo Salahuddin. Ɓe wowli haalaaji sattuɗi hakkunde maɓɓe, kono ko honɗun Ustaaz Souley ari waɗi? Ko argol yaltina musiɗɗo on, wi'ude e wi'i maɓɓe wo on ɗon ko yennoowo, e hoore nde naa kanko tun wonnoo yewtude, ko kanko e musiɗɗo mon on, kono ɓe tawi yo ɓe yaltin on ɗon, ɓe acca siɗɗo mon on. Donc, ka groupe ji mon, meɗen anndi ko nguu njaggu ɗoo woni ɗoo, donc ɗun non naa ko hawnii, naa ko hulɓinii iwrude e wahaabiyaajo. Haray si feƴƴii ɗon kadi ka wi'uɗaa ɗon, si mi fijirii a yahay yennaa lan, yaha ka privé an yennaa lan. Ɗun ɗon kadi haray musiɗɗo, Ella alaa fahin Nelaaɗo ɗum ɗon fof waɗanooma. Donc, min privé an on, inchallah ta'ala, himo udditanii kala neɗɗo, kala wahabiyaajo surtout, faalaɗaa woo, ɗa waawi yahude naata wowla ton. Si ɗa faalaa yaha yenna ton ko faalaɗaa. Ɗa faalaa a yaltinay ka hunduko maa, ko a meeɗaa yaltinde e mun, addaa e senngo an, ɗum ɗon haray ɗuytataa lan hay fus, sinaa ɓeyday lan ka Allah subhanahu wa ta'ala. Ko ɗum ɗon mi ɗaɓɓi, ko nden ɓeydoore ɗon mi ɗaɓɓi. Mi hulaa ko wahabiyaajo naatata ka privé an e yennugol lan. Haray, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Naam, musiɗɗo, haray ko min woni ko arti kontingol yewtere nden. Donc, ka wi'uɗaa ɗon, miɗo puusude ma haa hiɗa bonaneede e tumbere karamokooɓe ma. Non, ɗum ɗon naa min puusu ma. Ɗa anndi neɗɗo on kono o wa'i non, ka o yaari woo ko ɗum ɗon o hollirta. Neɗɗo on, si tawii hiɗa mari needi, ko goɗɗo waɗu ma woo, ko goɗɗo waɗu ma, a hollataa borde needi. C'est-à-dire neɗɗo on koko o yaltidi ka makko, koko o yaltidi ka galle makko, ka galle mawɓe makko, ka o yaari woo ko ɗum ɗon o hollirta. Donc ɗoo wata ɗaɓɓu ka jogitoɗaa inna ko min wonu ma puusude fii yaa bonneede. Haray koko mi inni ka début kon, koko jogiɗaa kon, ko ɗum ɗon marɗaa ko holliraa, koko jogiɗaa kon, ko ɗum ɗon marɗaa ko présenta jamaa on, koko yaltiduɗaa ka mon kon, ko ɗum ɗon wonɗaa min présente. Donc wata tooñan inna ko min wonu ma puusude hiɗa bonaneede e tumbere karamokooɓe maa ɓen. Ka wi'uɗaa ɗon kadi wondema an e Shiya ɓen wanaa on gootun, wata mi eɓɓindire e Shiyaajo. Ɗon wallaahi ko goonga maa, ko goonga maa selluɗo, parce que nguu jikku ngu jogiɗaa ɗoo, ndii needi ndi jogiɗaa ɗoo, alaa Shiyaajo jaɓoowo wa'ude non. Alaa Shiyaajo wakkilotooɗo jogaade oo comportement ɗoo ka plus de 200 personnes woni, waɗa audio mo tawata hino tanƴina ɓuri yimɓe wonɓe ka mojobere ka woni waɗde on audio ɗon, heɗoyto ɗin audioji ɗon. Donc an e Shiya ɓen on waawataa wonde gootum. Menen ko Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam woni ko men jokki, ɓaawo maɓɓe men jokki yimɓe suudu maɓɓe ndun Ahlul Bayt alayhim afdalu salatu wassalam. On wonno hooreejo maɓɓe wi'eteeɗo Imaamu Ali alayhi afdalu salatu wassalam. Ko ɓen men jokki. Onon non ko Banu Umayya jokkuɗon. Ko Banu Umayya anndiraa diina borre needi, diina hoyre, diina njaggu, diina doole, diina hodo, diina janfa. Donc ko ɗum jogiɗon. Donc ɗum ɗon tun waawaton hollirde. Donc sa wi'ii an e Shiyaajo wata, wanaa on gootum, wata men eɓɓindiron, ɗum ɗon haray ko goonga maa. Ko tawde menen ko Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam men jokki. Onon ko Muhammadu ibnu Abdul Wahhab, kañum ma e Ibnu Taymiya e Banu Umayya, ko ɓen woni ko jokkuɗon. Donc haray enen wanaa en gootum, en waawataa wonde gootum ila yawmil qiyama. Ko watti ɗon kadi, ka yennuɗaa ɗon, wi'uɗaa si mi memitii audio maa, hay mi waawataa fillaade ko wowluɗaa kon. Ɗum ɗon, mi ronkii memude audio maa woo, sa ronkii memude audio am, maa ɗum sa ronkii waɗde yewtere adressa la, maa ɗum sa ronkii waɗde yewtere adressa e kala wi'eteeɗo Shiya, ɓay min ko mi Shiyaajo. Donc sa waɗii yewtere a adressi Shiya, haray ko min miɗo tawaa e ɓen ɓe wonɗaa wolande, min miɗo mari droit jaabagol on audio maa ɗon. Donc mi ronkii memude audio maa woo, si ɗii condition ji ɗi mi wi'u maa ɗoo timmi. Voilà. Donc ka wi'uɗaa ɗon kadi, si o yennii ɗoo goɗɗo ko o yaltinteeɗo, ɓay kanko e julɓe ɓen, ɓen julɓe ɗon ɗon hiɗa faandii wondema Wahabiya ɓen naa ɓe gootum, ɗum ko goonga maa. Kanko e Wahabiya ɓen naa ɓe gootum few. Parce que onon naa nunɗal gollirton. Si tawno ko nunɗal gollirton nun, hanki yaltaynooɓe ɗoo ɓen naa kanko tun nun. Kono tuma nde wonnoo naa nunɗal gollirton, ko ɗum waɗi kanko o yalti. Donc ɗon no holli wondema kanko e Wahabiyaaɓe ɓen ka groupe ɗoo wanaa ɓe gootum. Kanko so waɗi erreur, fiire kala o waɗaali erreur. Kono ko mi tawtirma wi'ugol so waɗi erreur, ko ɓay ko ɗum wonɗen yewtirde. So waɗi erreur on yaltinay mo, onon non si ɗon faalaa ɗon waawi waɗde boneeji ɗin fow. Goɗɗo yaltintaa on. Seedee mun on hino ka audio maa ɗoo. A faami? Ok. Ka wi'uɗaa ɗon kadi si mo faalaa yennude, yo o yennoya mawɓe makko ɓen, o acca on onon. Ɗa anndi enen julɓe ɓen ko Wahabiya anndiraa yennugol mawɓe mun. Ko Wahabiya arnoo Fuuta darii inni mawɓe wonɓe ton ɓen fow ko heeferaaɓe, ko huɗaaɓe, ko nii e nii, ko sirkooɓe, ko waɗooɓe piiji nii e nii. C'est-à-dire ko onon Wahabiya anndiraa yennugol mawɓe mun, Shiyaajo anndiraaka ɗum. Audio maa on ka sakkitori ko wi'uɗaa hiɗa yaafini e karamokooɓe ɓen fow, min kadi miɗo yaafini e karamokooɓe ɓen fow, inchallah, si tawii yewtereeji ɗin satti, haray naa mettinangol goɗɗo, naa yennugol goɗɗo, naa hoynugol goɗɗo, ko fii tun en yewtu faamondiren, hollen jamaa on goonga, accen ɗaynude yimɓe ɓen, parce que goɗɗo si inni ko kanko woni neɗɗo jokkuɗo sunna Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, haray himo duwaa jogaade jikku moƴƴi, himo duwaa yiɗande yimɓe ɓen moƴƴere, hara o naɓaali ɓe faade e ko lorrata ɓe aduna e laakara. Haray ko ɗum ɗon woni konngol sakkitorol e ko mi wonno yewtude e maa kon. Haray اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم والعن أعداءهم من الجن والإنس من الأولين والآخرين إلى يوم الدين. الحمد لله الذي جعلنا من المتمسكين بولاية أمير المؤمنين علي بن أبي طالب، أمير المؤمنين علي بن أبي طالب. الحمد لله الذي جعلنا من المتمسكين بولاية أمير المؤمنين علي بن أبي طالب، أمير المؤمنين علي بن أبي طالب. حيدر علي، حيدر، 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 علي بن أبي طالب.